Zeme kuâ ne let ta kai ne, Zeme kuâ gene translate tew zene, kising ba ne, mâ chi ra kaketeibe, makzaine mâ chi ra hangge kaketaibe, cheu ku lei, sam kising ba ne. Anui ne ning ai dage education di na, leusi kaketeibe, makzai mâ chi tingting lube, cheu bangge anui first ge, mi tei ge gu gap ta lei. Leusi du chi runne mak lei. Education cheu ba ne, leusi kaketeibe runne rang gu mak lei. Pelane, lu tew me lei. Lu tew mak me lei, leusi kaketei me lei, ketei mak me lei, haimena. Mi tewbe nchui, mi tewbe nchui ge, chi ntui nrui ra, cheube du rang gu lei. Leusi kaketeime da, leusi ketei mi ra da, education lu mi ra da, leusi keteibe lam gene. Zaine, lu da tew me lei ze, mi pei tei lung ze. Mi pum sang pum runne mi hena tew mak ze, mi pei tei lung ze. Kau ta tew ne, iu mei, apau dei ge, rachi gene iu, pau dei ge, mâ kai ne iu cheube, chi mi ra. Mâ, mi pei tei lung ra, acheu gu du de education ga cheu gu lei. Mi ne tew dui duibe gene, mi hut hut gene, tew ntuabe ze, mâ ibe tewbe du, chi du rang kau lei. Education lam ge, anui pau, Mahatma Gandhi du anui haimena chi kam lau lei. Anui gu Father of the Nation de lei. Chi mak ma la zai na, anui gu pau ka kenumai lu, lu ta kan lau, chi rangkâng ge bampeu mi du rang gu lei, Mahatma Gandhi de. Anui pau du lei, pau du nzau ge lu, zampeu du rang gu lei. Pa ne rang lei, education de, definition pa ne pei tak ze. Education is all round development, se lei, saramme kau ne. Anui chi sui. All round na anui chime. Samdam ne, ya all rounder kau lei, cheu pe ba ku du, volleyball tam bau lei, football tam bau lei. Ya, goalkeeper lei kau dui, goalkeeper lei bam dui, lam lei bam dui. Service lei pe dui, chap lei pe dui, all rounder. Te kau all rounder, cheu pe chi chi sui. Ne, development. Education is all round development. Cheu pe all round development. Na sui, development na na kau se. Party gu development nai kat ku da. Party lam ne development peu lei, zene ning si ga la sui e. Di chu ntu su du rang gu chi gum da, sam ki kat ku da. Education lam ge lei ze all round development lei, ze kau. All round development ze da, development ze da, kau lo di na. Di chu, ntu chu, i chu be. Tei ntu chu be. Nda lui bam mak ge. Ibi, ibi ze hangbe, ze du rang kau lei. Ze ze. Leusi runne lei, rau mak sui, pa ne rang tak ge, all round development lei, ze gu ze. Kata leine ge, leusi lei da, kunu ka rang da, lu da tewbe ke lei da, ngka ni, anui hall tewbe lei da, nai ramme gu society ge, nai ramme, di chu ntu chu be, chipau, plan he, de education kam lei, ze kau. Education ze, ni gu, te lei chua Jack Ma. Jack Ma de, Jack Ma ze China mpeu lui. Ya maning a ga, ze penui ne rang rang ma ze ketai lu penui ku translate te da. Jack Ma ne rang gu. Jack Ma de company, Alibaba company chi mei. India ge le wang la da, pe gu company India ge le tak sang la da. Alibaba gu company gu CEO peu de lei pa de. Ningching peu kau zang de he. Azang ne rang kau. Education de, system, education, best education. Ning machi, ningching, ibe lusing ra nge cheube ze education system le kibe mpui la lei, ze kau. Anui India ge ngka leusi kaketeibe system, nang i chi de, leusi keme ram ne, school tame ram ne. Syllabus tew de lei. Lower primary gu la, chipau pereige, ME section, middle la, pau zang high school la, pau zang high secondary, university de pelane la sui. Chigum gu level, tu gu level, level sai sui ze. Class 8 tingka gene, class 10 gu nang ketei bi le, tau sing mak ka sui chi de. Class A ge, nursery ge, LP section ge tat tingka, ketei rabe, gimsingbe, ketei rabe, kau ketei ai ra mi, zeube ze, ketei ai sing ra lei, ze kau. Education, zeube ze, petau kibe, zeube ze, nang ka, Manipurme gu de ma tan ma ka sang gu de, education lu ra gu de, nang sang gu de. Ya, education de, ngau ki langbe education, kau gene, ntua chu lang lau, di na, nang ka rehei, anui chi sui. Leusi gene mak ka, leusi gene mak ka, leusi gene mak ka la sui. Leusi gene, helu ta tew le la kau leusi ge de, leusi camera me chi da. Lu ta tu le la. Mâ rasam gene. A lu, ntabe tak le la, leusi gene. Sia rabe tak du la da, leusi gene. Chigau, dega education ne, haimena ndi ra de lei, napoine ramme, ka kechîngme ra mâ sui. Ketei chu dai ke, ya, ketei chu dai la ga, leusi du, kechîngme ramme lei ze, kenung ka rangme luigum ze. Leusi runne mak lei, education ne chipau luigum ze, nangnui tewbe ge hangka anai ra mâ ne, leusi lei zi ram bin bi lei da, kechîngme gu set ge hangka name ra mâ hang mi da leusi du. Puime ramme, ka peume ramme, chipau chipaime ramme lei ze, nangnui education, mpui de lei, anui lei ngka lei lu di gu lei, education de. Ne, ketei ra, name chu education pei ra, mpui du me zeu la lei lei, ka anui sap su lu a, ka, samdam, samdam bam rei lei ze, anui ne lu tei mi, lu tei de lei, chide education, kibe education ramme de leibe, chi de lei. Pelane, heleu lei ze, helim lei ze, sam kie damaibe, pelane chide education. Educated tew hangge, learn tew ra, mi, mâ rangbe, mâ tewbe, rangbe, lu mi a tew de lei, chide education lu gu de lei. Leusi runne mak lei, heleu lei, chi kam mibe de, heleu lam ge educate ku de, education lu mi gu de lei, chibe chi de lei. Ndane, sui, tat tibe ringting anui pau baime. Anui Zeme tew ze, saramme sua tam chi la ga su du anui Zeme tew za, lu da tewbe rehei, anai ram ge lei ngka lei ta. Nda sua sui, chena cham lei cham mi da. Telo na leusi lam ge de, anui focus tew ngki dibe, gu mpui de tat ta. Ngka anui le civilized me tangki bi di ge da. Ndane, pas, anui pau baime ne. Mipum ne, mipum ranching na tâtew gu lei. Anui le chi sui e. Kelak ime de, pau se, nri lume ne, tâtew nri lume ne, helu tew ndi lume ne, kelak i tew sui, kelak i sui. Mipum nia ne sui chi, mipum me na tew ze, tebeu dui lu ze, tâtew ne, para chi ze, pa ze, dichun tu sube, kelak ibe pa sui. Henai ting, middle age, anui ngka, middle la, middle mira mang a tat dei su du anui a, acheu ngka lung rei, computer age, computer age cheube ze, kalo ina, Armstrong du chi lau lei, Armstrong ne cheu rang lei. Penui meeting tew ge, te penui peramme ramme lau da, suitewme ramme, cheu Zeme ramme wang ru aige. Computer age, computer age cheube ze, nangnui kau wangge ning ai lau, cheu lei kau. Ge, Armstrong du chi da, ai yes tu. Azang ne, Armstrong ne rang e, kechîngme ramme ne kak ze. Tew mak ge tewbe rehei. Du rang gu lei. Tew mak ge tewbe. Mâ tâtew nang ta di e, che ze mi bam gene, chek, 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 gai bi ze, tew ngau bam di du rang lei ze gu. Chi lei tau de lei, kane. Computer age, che, de sing ba ne, kalo di na. Mi pei tei lung lu e. De mi kuak tei lung lu e. Mi kuak tei lung lu e, mâ tâtewbe, du rang gu lei gu. Kunu ka rangbe, mpum pai ma, mipum ne hereu ze tew sui e. Sudu nang ka computer rehei, anui computer rehei ge lung ba ne. Mi kuak tei lung ze, mi pei tei lung ze, mâ tâtewbe du rang gu lei gu. Ning tau lei, nzai. Nang pei tei lung ai ne, pelane ibe la sui. Pei tei lung ai ne ma, hang nang chum, saraga, tung ra ze, mâ tew be lei, pei tei lung de, ya, ding da. Hang kane le chak zuai. Ram la sui, chigum du rang da, pei tei lung de. Example gane ne, lu da tew ne lei, pei tei lung a tew de. Sui, lu gane ta lu, ning, na ma du, ma ka le le. Acheu ne, pau zeu gene, mbang lei kang seu, sui mi. Lu ma ne, tei ze, ta su ne, reu, wane, mai ramme ma, du tu kam lei do, da ching me pau zeu ramme la sui, chigum ne, pei tei lung ra. Mâ tâtewbe lei ne ge, zim, anui, ka lu da tewme ramme le. Kebeu i, kebeu sia bau, ai lu kebeu ling mak da. Kachi sia bau lu rachi ling mak da. Chigum ramme da, pei tei lung da, kata kata lung mak ra, pei tei lungbe rehei da. Mi ne tewbe mpui, mi ne tew mpui mpui ge. Lu da tewme lei da. Leusi ka keteime lei ze, mpei tei lung e, leusi kiame ram hang lei, leusi kiame ram lei chi da. Exam hangge leusi kiabe cham gu, leusi kiabe ge, i le leusi ketei da. Exam hangge, exam pass tew sang ze ne kia ne. Nang pei a, du lak chi de. Nang hangge important. Chumai namai hangge pechau ga bi gu. Exam hang ne kia na. Leusi du, leusi ge, apau lam ge, sa ne, nang leusi ge ne, sam la lei, history du la, science du la, English du la lei, su du, chipau, nang kia ke be subject ge, nang kia ke ze ne, understand du ra, kia ra lei, parimba, English, sa ne grammar ze da, What is grammar ze na, grammar ze be ki de. Ka grammar te le susti ta gu, grammar ramme ge le. Interest mung ma ra ma, te lu ma. The is, if, ko kai ramme, pa zui ramme, la sui. Chigum ramme ge le boring be lamui su du. Petau chi de, petau nang sang gu lei, ze be chi de. Ane, parimba chi mi ra. Grammar de, kau ge use te gu lau, ze be. Ni ne, grammar de, kau ge important gu se. Mi gu language i ra, mi gu samkie i ra, mi gu sentence i ra, ge grammar nang sui, important sui. Grammar, maths ge tei lu ngu lei di na ga le. Maths plus minus ge grammar a ga sui. Chide grammar maths ge tei lung mak ga grammar tei lung, chu tei lung ai be chu ge chi ra. Desi ge tei be ramme kia mi chide chi da. Mi ne interest be ning chi ra de da. Nang machine ge interest di na, machine zai ge da study tew ngkie da. Machine gu important, machine ne katau de gu mi. Machine gu ge nang tat di na, nang gu profession, nang tew rabe ta de kau gu mi chibe chi mi ra da. Desi kiabe ge, chize mpei tei lung ze petau ge panchui singbe ge, tei lung ai ze leusi le kia lei. Chide education, best education de nang lu tau lei, cheu de zene. Lu ta tew mi lei da, pampui singbe tew zene, ra chi lei u, ki lei ki u, cheu lei ki u, panchui ge tew da na, de leusi lei da. Kia de zena, ningchi lu, nang ningchi de na, parimba singbe ningchi de na, nang ringting lui tei lung bam da. Exam ang lu na kia na, nang exam lui suai lu da na. Ngai nu da sui. Paya te ze, che ro lu, mak ka i lau lei lei. Tu du, nang tei a ne, chumai na mai tei lung a ba ne, nang tei lung gap la gu de, nang chi lu de. Chipau gu example kat nang ka, leusi name ramme chi la, phone teime ramme chi la, information ze be ze, ki sang di ga nui. Petau tibe du la, petau mak pa du la. Information a dang ne. Le knowledge, education, best pe knowledge sing ba nui lun cham gu. Instagram ge scroll tew ne, chumai na mai tei lung a ba ga, hai kat kat de ki la lo. Nang le chi de le. De le, pe gu platform. Instagram de kau hang platform gene petau nang gu mi be chi da. Ne, chipau gene le ze best lu pe duibe la kau chipau gene Instagram tei mak du dau la ke le. Chipau zene dam sui e. Tei mak dau la, su du pampui ge tei ra. Mobile le ze pampui ge tei ra. Mobile lungki ge le sam la sui, YouTube la, message, WhatsApp ko, mi dang na chipau ra be, pampui ge tei lung ra. Pampui ge tei lung ai ne, petau di be nia kau ketam mai ne kedei peirei ga, petau bam be, petau bam ze, wang kung nia, bam kung nia kau. Kau zene, be petau mi ne tei chi mak ai ne na, sia be nia du tat du da. Chipau ziegene, petau, petau, petau ge tei ra. A ta lei ne. Education gu ge pei mi ra, cheube ze. Petau dibe, hename zu, education pei mi a lei, cheube ze. Kechîngme ramme dai le, pelane nangnui game, nangnui gu role la gu lei, pui deme, chi ra, peu deme chi ra, mpau mpaime ramme, kechîngme ramme chi hingge. Kenu ga ramme, Jack Ma ne rangme de education de, tak kum gu lei du. Tak tew mak a dau lak sui. Ne, mâ tew ai ne, mi hang i rabe tew na mi pum hang lei sui. Acheu kum ze. Ai, nra, bam mai na, ne, tak tew la bambe ge. Ka, sa ne, i, mi hang ge tew ai ze, i, mui ti mi yom lei su du, tew ai ze mi hang i gap, pa. I gap mak pa ne, pe pang siau sui. Nra ne mâ rei sui kau hang de se, tew du lak lei ba, tew le de se, mui a tew sang de lei, lei su du reibe de, kau se. Petau hang de ne pei gu sui su ne. Mâ tew gum lei cheube gu nda ge de. Hename chu. Pa kau tak, napoine du kau tak pe ne, pa ngai iu mei cheube chi lei che gu. Ga kechîngme ramme, napoine chu. Leusi ge runne mak e, ketei ra hangge. Leusi nchui ge runne mak e, miki gene. Napoine chu ketei hang rabe ge. Pechu best education, education kam kau mâ keteibe, heleu raube se, hengeu tewbe se, i, leusi keteibe lei da, ne manners, su ne discipline ramme keteibe, cham la gu sui. Pepui runne ketei ba ma, kuma peu le keteibe, pe gu role, ne sui la gu. Pepui lei da, peu lei da, chide best education, hename chu peichi ra lei, chu gu. Te lau zina, hena ting ge, mâ lei chi lei chu sui. Ngka kum 15 chang dezaina e, Napoine, kum 15, napoine, youth gu rehei ge, youth gu age, hena ria gu age ge gu kai dana, penui kuak le china chibi lei gu. Sat kat ga. Chipau de, youth ting ge, keteibe de, chipau ting de na, nai ria, bezu keteibe ze, ketei rabe sat ze, chipau ne ketei gu dai ra gu. Ga ke ra mi le hei kiang na gu chipau gene, chipau ting gene ketei ba mai dana, ting ai lak ku da penui, ai gum nung i chi ma gu mei ba ku da. Chipau zine, na ting ane, pihut pulo ge, pechu, education pei rabe, ibe, napoine hei ge, ka ke ra mi le kiang na hei ge, pei rabe chu de. Peting ge, pi singbe ge pei ra education le, pepuime ra, pepuime, pei ramme, china anui lei da, nkiname ramme chu, ne, pesat hang dei na, 15 years ka ze youth gu hei ge gu dei na, mâ keteibe system cham dai da. Pechu keteibe de level, pe gu youth gu level gene, mâ ketei gu dai de lei. Ane, kechingme chu ketei rabe ngka, tingkume ramme le, ya nui ya ching dei, ka kechingme ramme, mâ du ketei gu lak ge cheu so ma lei. Mi, chai ya beria sang e, mâ information a chi ze, knowledge kane lu, lu, lu ze, chai chang gu lei. Ya chi kam de, ya mau chi ta lei. Dau de yang ai, pe du ga gu lei. Lei bere ge limit ga lei education, knowledge de. Lunghang ta ne, pare he, pare, pare, cheu ze, pesat, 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 lunghang ze. Knowledge ga lu ta bam gu lei. Kechingme ramme lei chi de lei. Anui ya, ka name ne, name rei ting da, lesi ting da, anui ya mâ dam ai du ga e, rang ai du ga e, zebe ga lei. Sam la lei. Nangnui hut gene, nangnui chibe, heleu lei la, rasam lei la, ne, lung a batak, lung a batak ge, cheu, go zeu tew ko, mâ tew ko, kete sam la lei chi de. Rang mi, rang a lei, education pei mi a lei, zene, napoine iu lei. Te lau zina, na, kechingme de, mi life, cheu da, mi gu ringting de, zimna gu ringting de. Cheu gu lei gu. Mi lunghang zene, mi lunghang ai ne, mi ngau ta dibe rehei. Mi chai dibe chang lunghang daibe rehei du, mi gu message, mi gu message, mi sam, mi gu message chi gu, sam, mâ kai, mâ kibe rang diak kai ra hangge ku lei gu. Chipau ne hangke le, kechingme ram le da, name ram le da. Mi rasam, i ra, mak zaine, mi gu, mi mâ ketebe petau dibe ge gu kangge, education lu mi zaine, chi le plan e, ningching chi ne plan e, sai ta, paisa bam lei. Ngka example zene, sam da gene, i le, apau chu ngau zun ngau mak ge, i le na bi gai, ngau ngau de gai le le, na zai de, pau de, gadi de, leu su du, rasam sa diak da me. Mâ te ne, nai ramme, di chu, nto chube, nai ramme, Hindi lam ge ngkupe, mâ mâ cheube ze. I hang pau ne, du lu pau ne, tew wi ge, chipau ne, i pat de lei, pelung kai ku lei, mâ lei, sa diak la sui, mi gu legacy, i be sa diak kai la sui. Ta mi sui be kat da de, ane, chigum ze. Mâ kedabe ge le sui, i be lei lau, le su du, siabe lei lau, le le, i be kat, apau tew diak kai lei, be, nai ramme lei chika la sui. Chigum ze, apau runne mak ge hangkat, hangkat, nang, nang, nang lei ze. Mâ i be, nang chai ngga di bam su du, nang tat ti ze bam su du, nang rasam ze i be lam gene dei lung ze bam hangge lung diak kai lei. Chi lung diak ra hangge education, knowledge, lu mi a nang lei. Nang lu, knowledge lu mi mak ka, nang chigume i be rang diak kai hangge, sa diak ka nang chu, nang sam de nang tewchi la ku lei. So ne education de important kasang de, hangkat, hangkat. Mi dage, mi kar ne, mi hang lei i, kelu mang lei i, zebe tat ku lei. So zene. Dau di ta na, i be lam ge, positively, i be lam ge. Mâ i be ge, lu tei, mi ka runne lu mi lu ze, ne, mi ka runne lei ze, lung diak kai ra, rang mi ra, napoine chu. Anui ngau ta dibe rehei hang lei ze, lung diak kai be ria lei, anui lung ai ku lei. Chide, atau dibe kat ku lei. Ane, education ze, petau dibe nia da, su du personal, miang, miang tew ze kang ne education petau dibe lau na. Nang education lu mi e dezaine, nang dage, Personal growth, nang ge kantobe cheube ze. Kanchei katu de lei. Nang ningching gu sui. Knowledge lu mie ne, nang mâ ching kie zene. Nang gu knowledge sang sui, nang pei, ne nang hang ze, nang personal de hang ze, nang confidence lei pat tu de. Nang mâ chi de na, anui mâ chi mak zene, nang acheu lau zene, tew mak tau la ka tewpui ai, cheube ramme pe lei, su du nang knowledge. Leusi ge mak zai du, mâ ga, mâ ga, mâ ga, kedei pere lungbe sige nang knowledge lu mi dei na, nang mâ rang ai ne dun tau lei. Ai, cheube ge, cheu kau, cheube rang ai ne dun. Miramme tamai ne le, cheu ku da, knowledge lu mi lu za chipau perei. Knowledge lu mi di na, chipau perei, chiang rei, rang ai i ngka, nangnui ne lu mi di na, education, knowledge lu mi di na, i dam ge be suna i ze, nangnui understanding tew lu lei. Lu mi a de lei, education de he. Personal growth. Personal de ze development, nang pu mang ge i du zan to su da. Education lu mi de ne. Ana, nang pei le, nang education lu mi de na, nang mâ tâtewbe ramme le, tewchi kau ki de. Nang knowledge lu mi a education ne, lu mi a de ne. Nang mâ tewchibe lei ki lu de lei. Mâ ga problem bambe ge, sa suna, ai, ngkane, tat lei zua, problem solving le nang tewchi lu kau. Mâ problem bamme handle situation de, mâ ga tau siabe tau mi chu, chum ramme le automatic nang i ra hangge setting tew di ra, si ze set problem solve tew rabe le nang i seu kela hebe tu lei, knowledge lu mi a zene. Ane, nang knowledge lu mi da, ane nang gu quality le i de lei. Nang gu quality le a, nto chu di de lei, nang le, nang gu quality i de, quality ibe ze ze normal ta du de lei nang le. Seina miram da ne, nkebe, mâ tokbe, siabe lam ge mak kai ibe lam ge, be pat tu de lei. Nang knowledge lu mi ane. Haimena ru, haimena ru gene, nang de leng pa gu lei. Ne chide quality bamme zimna de, i gu sui, quality, zimna quality be, ngau hung sang kau, kedei pere ge nai ding e. Quality singbe, educated singbe, kedei pere ge cham, nang ka lam sang gu ne, ki ke sang kau, chipau ge. Nang education lu mi de ne, nang quality, zimna quality kau, pa gu lei. Nang hangge, education lu mi lu, nang hangge, i de lei, nang confidence la da, nang quality la da, ane mi tâtew. Nang pei de education lu mi a tew da, nang tâtew ne le, job ramme, mi tâ ramme tew zai le, pube set ke nang tew de lei. Automatic ta. Nang ntai a quality bam di na, nang job ramme le quality ramme, dibe ramme ge tew, nang tew a ngau da. Chowkidar lei, me lei, me lei, ngau lu nai da le lu si ba. Ze ze, chi sui haimena ze ngau mak nung chowkidar tâtew chi kam di gu du e. Chei sui, sa chei da sui. De le, ka, A class nokri de me ramme du rang da, ne IAS lei ma lei mak leu lei ze, ka level hu be ramme lamui, professor gu me mak zai, office ge bam leu le, chipai tew leu le, gi pung me, chigum ramme quality. Nang tai ge, nang i dei di na, chigum kau ramme ge nang tew de lei. Nang nokri tew ze post hu ge tew dei di na kau, kau lau, railangbe ibe de, automatic rangkâng le ki du da sui. Nang hi le ki du sui, mi hi ki de na mi gu standard le hang da. Mi hi ki da de na, mi gu mi ki le iu da, mi name su le education ibe kai du da, mpai le kai du da, gari le tei du da. Ibe miram ne kanchibe nang lung hangge petau pa gu sui. Chigum lei education de, lu mi lu zena a gum lei, zimna de, chipau ne, petau dibe de, ai de lei, a gum ramme de lei. Ane, nang i de, di na, automatic society le i du de, society zebe, nairam ge, nairamme ge, sasana zimna quality kau ramme, bam mai de ne, nairamme le, automatic nto tu de gue. Nairam ge le, ngka, samna sam nokri de kau cham, mâ tew kau cham, zebi nung, ai ne, next, lunghang de rabe kum seruk, kum sena gume lunghang de na, nokri de gu lei sam ba gu da. Ai de na nokri de gu kie de ne, charangkâng pui le kie da, charang pui pe, pa kai de ne, mi pei le hang da. Pei le, a ting kedei perei ge le rangkâng le nang me la kau, rangkâng gai ga, mi pei kachei ta ku. Idea ne idea ne le, mâ tâtew nge rangkâng ne tewbe chi ki sang kau. Pau ziegene, nang education lu mi de na job lei ze, nang ta bam rem ze nang kibe. Ki ki be ge nang tew du di lei, ne, society yang le, i du de lei. Chebe, rang tau ne de lei. Ne, mâ du, sa chi gu mak ga se, tok, tok, kam keu rei da. Sidu, kat, name ra mang da, anui name ra mang ge, challenge kat, anui 2031 nai ne, ka 26 tam ga sui, kumdai. Pamingeu be ku, eta na 2031 ane na anui, ram gu centenary. Kum 100 chang dibe gu la sui. Anui ka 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 ze, rang ria rai me rei da, youth me rai me lei da ze, rua da na ze, dam doi de lei, alam te ze, anui challenge kai nang lei. Te na kum 100 changbe ze, misui de, be ru na dau lak lei. Hera ne kanggia de, be ru na dau lak lei. Hera ne nggia bi ze na ram du kum 100 nam tew de lei, chingsang chingme na dau lak lei. Lungraime da, chime nam da, azang ram du dau de lei. Quality kau ziemna du la da, kelak i ku du la da, sai rai tei ku du la da, acheu kau bam ma lei. Chipau zene pisi la rei ngkan, pisi keteime dui anui lei da. Pisi la rei. Mi ta hang ze peu, mi ta hang peu ne le, ibe set me peu da. Tau di ta pisi la rei sui. Ne mi ne ning sing di na e. Kum keu seruk, lesi kia de di, kia di na, mi lung kai kia di na, APSC ga me kai tok dui gu lei gu. Mi pei ne, mi lung sing di na ze gu, mi pei a ne. Chipau APSC gu course kia kam mai zu du, mi pei 100 ge, mi ngeu ria du tei lung ma gu rei ze ze. I ne, pau lam dam na kau lau na, anui 2031 kum 100 nai ramme chang dibe gu ngi dei, mai da na, hegi se, ngi dei dei, miram le ngau lu o. Azangme du dau dei. Se bui di run dei. Se be hangge. Tewa. Saibe le bam ma. Nang ka ni, nai ram ga MA de gu lei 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 ni. Kum 100 chang di da. MA de gu lei ga rei da. Ane, pau lui ya hang da na.